Dab Neeb. Kuv uas yuav los qhia ib qho me me qeej hauv paus uas pib ua plig, pib ua ntiv plig, thiab tus tug luav, lub tug luav plig rau koj. Ntawm cov ntiv ces tshuab ib yam li yus tshuab ntiv xwb, tab sis mas yus tshuab ib tshooj ntiv xwb, yus tsis tshuab muaj ob tshooj ntiv. Ces ua li ntawd thiab kuv yuav los qhia Ceev Vab los yog tus yeeb yam kev uas tshuab qeej, txawm yog qeej plig, qeej txias, qeej ua si, koj tshuab ua si los koj yuav tau los piav tus yeeb yam seev koj lub cev kom phim tus yeeb yam li koj tshuab qeej. Vim chij koj yog kuv ib tug thwj tim uas koj tham rau luag tej los cov xib hwb thwj tim los koj hais tias yog kuv qhia koj. Ces yog li ntawd, hnub no kuv yuav qhia me ntsis video no rau koj hais txog tus yeeb yam kev tshuab qeej los yog thaj thim kev yus mus tshuab qeej. Ces kuv tham li no qhia rau koj ua kwv li ntawd na. Ces koj pom daim video no ces koj mus kawm tshuab li kuv qhia koj no, thiaj li raug rau txoj kev txoj cai li kab li kev cai kawm qeej los yog tshuab qeej. Ces ua li ntawd na, ces kuv yuav qhia koj raws li lub yeeb yam, ces koj ntsia raws li no na. Ces piv txwv yog koj mus tshuab qeej los koj nthos ua rau rab qeej ib yam li no los, ces koj yuav tshuab lauj no ces koj yuav tsum nyob ntawm koj xis sab no los kuj laib, koj xis sab no los kuj laib na. Tiam sis mas koj yuav tsum tau thaum koj npuav kiag rab qeej no lawm, ces koj uas yuav pib kiag ntiv lauj no ces koj uas sim qeej, koj sim ntiv sim li tag nrho lauj no ces koj yuav tau uas nim no seev koj lub cev na. Koj sim qeej li no. Ua li no na, koj yuav tsum tau seev cev mas koj seev li no. Koj yuav nyiam ntxuaj los sab no los laib, koj thiaj ua li tus dav ya, nws thiaj li zoo zam. Koj yuav nyiam ncauj los sab no los